Ni nama nak kerja. Neng sacung dah. Ni ambil thang ba. Ni nama sa. Nok kiri. Nok kerja. Mingta. Ayang murawa mai kelima masuk hantam. Sengrang 1500 rupiah payment sido na. Yang 1500 ni ndo sok payen neng asa jaman. Asai maya. Asa mai na. Ya so basu tai 1500 mai ke sok payan nagi on su meta. Nano khairok nai tongo. Bono khairok nai ri rohor manje 1500 tini obo mokhang munuk jangna soya paran bumbu sajangna soya kun fan sajang soya ano tu stasini risi daita yang ti bobo kun ta sasidani somonde ni sawangka ang haipin sairi sini bini jomoti aseng sasinai bini bumung busaliya bini address busaliya bini foto borliya botar dini sawangka ke ba pula bo norok asi jaman norok no bakhe chuban nanya pulan theke norok no jedda norok ni video khlaiman parewa abo sekasa norok no chubawan borok ni asi jaman Asai jomaya asai borok khairok nai tongan nanya. Pula pasar hoka tarpore 1000 da bujan hoka tarpore hanir ka tau ke side da 5 bar da 6 bar ka khable na pula 500 1000 tarpore 1500 3000 aba hikile tabu bo 1500 laso omon pore bote se phaipran na rasi jaman Asai jomaya nangke borok ham tong hangge to khairok nai nai tongan. asai me na ang ba sai me pula puro bono video khlai puro khoksa pon bono chobanai tong nam ni aba hai ni asai simaya kisabon asai me engke tarpore phaikya asbon thakana hin tongang 500 da bujan rohor mane apur 500 masa te masa 1000 kaisa 1500 sibilna 1500 pula phaimani engka busubon thaka te bono renai kiri khan tong an pore su sopoko 1500 3000 ar pore ruphayoka tarpore ru sopoka ar pore phasa phayoka tabo phasa phayoka 1500 obon pore bo tabuklai anga saka lasung khana obo pon tai sobanai tonglakha obon ekdom lasung soka ne asamani angke tabu asai tong norle bahai hun obon da lasung khana nan tai phailaka Asai me tan tai khairok nai tongan sanya ta. chini dunia wa chini ko dunia sungsara sung asamani bai abong ya sung asaman biang bono sobanai tonglak ang mana masuk sini bonung jagalakha ang pula samani bobo sai tongo bono ke busubanai tongla ang ba sai tongo ke boro hoglak gobang borok bazar hujar rok salayo tabu borok kaham krikha tabu sudo sabno thokai saiman sobno la angko khoi saiman abahai borok mang tabu kabang abahai tongo thik no kri hinja haipono o sungsar pa esak porjonto borok kaham tongo tinin baga sangla sine sudrang rana hin phaimi sim chang tini tinin baga sangla sine jotono hambai